Buenos días, profesora. Somos el grupo 7 y a continuación les vamos a presentar sobre el informe del helicóptero de papel. En la introducción, el helicóptero de papel es un modelo simple que permite explorar conceptos fundamentales de aerodinámica y física. Este experimento se centra en la construcción y análisis de helicópteros de papel, los cuales, aunque no vuelan como sus contrapartes reales, descienden controladamente gracias a la interacción de sus hélices con el aire. A través de este estudio se busca entender cómo diferentes factores como la longitud del rotor, la longitud de la cola y el ancho de la cola afectan el tiempo de vuelo del helicóptero de papel. A continuación, mi compañero Julio les va a especificar sobre los objetivos generales y descripción del proyecto. Gracias, Edwin. Ahora a mí me toca hablar sobre el objetivo general y los objetivos específicos de nuestro experimento. El objetivo general es calcular el tiempo de vuelo del helicóptero de papel en segundos y desde una altura determinada. Después tenemos los objetivos específicos, los cuales los dos primeros se trata de usar la tabla NOVA para ver si tienen efectos significativos o no tienen efectos significativos en cada uno de los factores, ya sea también en su interacción doble, también como en su interacción triple. Después también tenemos los objetivos específicos número 3 que es por medio de un gráfico de interacción. El objetivo específico número 4 que es comprobar la normalidad y la homozeidasticidad por medio de una varianza, o de las varianzas, mejor dicho. Y después tenemos el objetivo específico número 5 que es establecer la mejor combinación de los factores posibles. Y en ese caso ahí es usar los tres factores. Bueno, ahora tenemos la descripción justamente de nuestro experimento, que la unidad experimental es el helicóptero del papel. Tenemos los factores, el factor A que lo definimos como la longitud del rotor, el factor B que lo definimos como la longitud de la cola y el factor C que es el ancho de la cola. Y todos estos tienen dos niveles cada uno. Y después tenemos la variable de respuesta que es lo que queremos hallar, que es el tiempo de vuelo, pero en segundos. Después tenemos el tipo de diseño, que es el diseño factorial de 2 al cubo, ya que cada uno de nuestros factores solamente tiene dos niveles, nivel alto y nivel bajo. Después tenemos el modelo estadístico aditivo lineal, que es justamente toda esta ecuación, y los tratamientos, que es que ya una vez obtenido el 2 al cubo, que es 8, pero después multiplicado por el número de repeticiones, que es 3, nos da un total de 24 tratamientos. A esto quería llegar, que es justamente la tabla NOVA, que va justamente para los objetivos específicos uno y 2 y de los cuales queremos ver si tienen efecto significativo o no cada uno de estos factores que están en fila. Y para hallar eso, nos basamos en la última columna, que es del p-valor. Y sabemos que nuestro nivel de significancia es de 5%, entonces el alfa lo definimos como un 0,05. Para todas estas, su hipótesis nula es que no tienen un efecto significativo, mientras que para las hipótesis alternativas de todas sí tienen un efecto significativo. Entonces vemos que tanto para los tres factores independientes A, B y C son menores que alfa, entonces podemos definir de que todas sí tienen efecto significativo al 5% de significancia. Y después nos enfocamos en las interacciones dobles, las cuales vemos que tanto para el factor AB y el BC vemos de que no tienen efecto significativo al 5% de significancia, mientras que para AC sí tiene ese efecto significativo. Y después, por último, para la interacción triple, vemos de que también es menor al alfa, que es 0,05%, entonces podemos deducir de que sí tiene efecto significativo. Muchas gracias. Hoy presentaré los resultados del análisis realizado para cumplir con el objetivo de estudiar, mediante gráficos de interacción, los efectos y las interacciones entre la longitud del rotor, la longitud de la cola y el ancho de la cola en el tiempo de vuelo promedio de helicópteros de papel. El primer análisis es de este primer gráfico, que muestra líneas no paralelas, indicando que el efecto de un factor depende de los niveles de otro. Las combinaciones donde los tres factores están en su nivel alto, 1, destacan como más favorables para maximizar el tiempo de vuelo. Esto subraya la importancia de evaluar interacciones de mayor orden y realizar un análisis ANOVA para confirmar estos patrones. En este segundo gráfico, habrá un segundo y tercer análisis. Se observa que los factores longitud del rotor, factor A, longitud de la cola, factor B, y ancho de la cola, factor C, tienen interacciones significativas. En particular, las combinaciones de estos niveles altos de factor B y factor C incrementan notablemente el tiempo de vuelo ajustado. El factor A presenta un efecto positivo más estable al pasar de su nivel bajo, -1, al alto, 1, aunque este impacto varía según las configuraciones de los otros factores. El cruce de líneas entre factor B y factor C sugiere una fuerte dependencia entre ellos, siendo esta interacción la más marcada.
Además, las barras de error pequeñas refuerzan la precisión y confiabilidad de mediciones. Y haré un cuarto análisis de esta tercera figura. Así que, por último, el ancho de la cola, factor C, muestra un impacto significativo tanto de manera individual como al interactuar con los otros factores. Sus niveles al- sus niveles altos potencian los efectos positivos de la longitud del rotor y de la cola, confirmándolo como un factor clave para maximizar el tiempo de vuelo promedio en este experimento. Nuestro objetivo específico número 4 fue el de comprobar el cumplimiento de normalidad y homoscedaticidad, para lo cual planteamos dos posibles hipótesis, las cuales fueron que los errores siguen una distribución normal o, por otra parte, que los errores no sigan una distribución normal. Para ello, con ayuda del estudio, logramos identificar el estadístico de prueba, que en este caso fue el de Anderson-Darling. Y también hallamos el valor del estadístico de prueba, que en este caso nos salió de 2.0724, así como también el p-valor, que nos salió 1.906 por 10 a la menos 5 aproximadamente. El valor de significancia utilizado en este caso fue del 5%, por lo cual podemos ver que el p-valor salió menor que el valor de significancia planteado, por lo cual la decisión sería la de rechazar la primera hipótesis planteada, que observamos acá. Por lo cual la conclusión de ello sería que no existe evidencia que hay una distribución normal a un 5% de significancia, lo cual nos llevaría a utilizar la prueba del evento. Para dicha prueba también se plantearon dos hipótesis, las cuales son que las varianzas son homogéneas, o que al menos una de las varianzas es diferente a las de las demás. Utilizando el RStudio, observamos que el estadístico de prueba en este caso es el evento, y el valor del estadístico de prueba es del 0.9989 y el p-valor del 0.4669. Por lo cual en este caso el p-valor sería mayor al valor de significancia, que en nuestro caso fue del 5%. Por lo cual la decisión sería la de no rechazar la hipótesis H sub 0, por lo cual podemos decir que sí existe evidencia que las varianzas son homogéneas a un 5% de significancia. Siguiendo con la prueba de independencia de errores, analizando dicha gráfica, podemos darnos cuenta que los puntos están distribuidos alrededor de cero. ¿Qué nos quiere decir esto? Pues que los errores son independientes. Por otra parte tenemos el cuadro de agrupamiento, el cual hicimos para poder cumplir nuestro objetivo específico número 5, el cual fue el de establecer la mejor combinación de factores para obtener el mayor tiempo de vuelo promedio en segundos. Dicho cuadro nos lleva a establecer cuál es la mejor combinación teniendo todas las combinaciones, como observamos aquí, posibles de factores, con tal de saber cuál será la de mayor tiempo de vuelo de los helicópteros en promedio. Y con ello podemos decir que la mejor combinación de factores para obtener el mayor tiempo de vuelo en promedio, todo ello en segundos, es teniendo la longitud tanto del rotor, de la cola, así como también el ancho de la cola, en niveles altos. Profesora, a continuación les presentaré las conclusiones generales. En el informe final concluye que, primero, en los efectos de los factores individuales, los tres factores, que vendría a ser la longitud del rotor, longitud de la cola y ancho de la cola, tienen un impacto significativo en el tiempo de vuelo del helicóptero de papel, especialmente la longitud del rotor, que resulta ser el factor más influyente. Segundo, interacciones entre factores. Las interacciones entre la longitud del rotor y el ancho de la cola, así como la interacción triple, que vendría a ser rotor, cola y ancho, también son significativas, lo que implica que el diseño del helicóptero debe de considerarse en ajustes combinados para mejorar el tiempo de vuelo. En cambio, la interacción entre la longitud del rotor y la longitud de la cola no mostró un efecto relevadamente. Siguiente. La calidad de los datos o combinaciones óptimas, que vendrían a ser los análisis que cumplen con los supuestos de homocedaticidad, pero no con normalidad, lo cual fue compensado mediante pruebas alternativas. En el diseño de factorial y las réplicas aumentaron la contabilidad de los resultados. Penúltimo, configuración óptima o variabilidad y experimentos y control experimental. Para maximizar el tiempo de vuelo, la mejor combinación de factores es mantenerlos todos en su nivel alto. Sin embargo, se destaca que la longitud del rotor y el ancho de la cola tienen un efecto más crítico, mientras que la longitud de la cola presenta menor impacto en configuraciones bajas. Siguiente. En perspectivas generales, concluimos que refuerzan la importancia de un enfoque integral al optimizar parámetros aerodinámicos y sugieren explorar ajustes adicionales en configuraciones clave para futuras investigaciones. Muchas gracias.